Hais nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv xaa tau ib lub koob tom Suav los na. Lub koob no yog ib lub koob nruab phom na. Kuv yuav muab tes nej saib. Lub koob no zaum ib kuv twb xaa ib lub los kuv twb tua tau ib ntus na, tua tau ib ntus tab sis lub ntawd nws dawb dawb, dawb ces thiab nws xoo tau 10 thauj xwb ces nws rub los tsis tau ze na, tua tsis tshua tag siab na. Ces zaum no kuv thiaj li xaa dua ib lub 10 thauj has 40 thauj na. Qhia saib seb zoo li cas na tsoom phooj ywg na. Leej twg nyiam los sau ntawv rau kuv tau na, kuv pab nej xaa rau nej na. Qheb kiag tau los na, qheb kiag tau los lawm. Tus no, ob tug no yog qha na, ob tug qha tuaj. Cov qha no yog qha ko taw loj na, ko taw nim no nrug loj na. Qheb kiag lub koob nej saib dawb. Lub koob loj, ho loj ho no, loj tau pom tseeb na, pom tseeb tau. Rab phom rau rau mas ntshe xav caum noog heev na, xav caum nas caum noog heev na. 10 thauj has 40 thauj. Ces pem taub hau lawv tsis ua chaw npij na, pem mas nws yog du lug xwb na pem na. Qhov chaw npij nyob sab laug na. Xoo tau pom tseeb kawg na. 40 thauj. Qhov chaw npij ces yog qhov 10 thauj mus has 40 thauj no na. Ces xaiv khuam ces ib yam li cov na. Qhov npij sab laug no ces yog qhov dab tsi deb ze, tseeb los tsis tseeb no na. Li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Leej twg nyiam no nug kuv na, kuv xaa rau nej na. Las qhav li ntawm pab mas kuj tsis hnyav pes tsawg thiab. Pab mas yus luag 1 kis lus no xwb na. Las qhav li ntawm xya yim puas yuam no na, xya yim puas yuam ces pab mas li tsis tau ntau thiab, 1 lab 2 lab tawm no, 2 lab tawm me ntsis, yog 1 lab tawm no xwb na. Zoo hauv na, nws tus tseeb hauv yog cov tseeb ua ib teev na, kuv mam tso daim duab nej saib na, daim duab ces zoo li daim ntawm no na. Ces tso nej saib li no xwb na. Sib ntsib dua na. Kuv mam li muab xoo me ntsis rau nej saib hauv seb zoo cas na. Zoo no na, tag kis no muab kuv tham tsaus ntuj na, tag kis no muab tso nej saib na. Firework no na, no lawv hu tias huam lav, phas xas Suav hais ntawd na. Huam lav ces hluav taws hma, tus hma hluav taws no xav. Nws loj zog, ib nyuag loj, lub koob ib nyuag loj zog tab sis mas xoo puag tim cov ntoo tid na, puag nram cov ntoo na, ho no nrad ib puas tawm mev na. Xov tooj tsis muaj lub cab na. Nws tus kheb mas haum zoo na, xov tooj pom tsis tseeb na. Kuv tshoob kawg lawm, xov tooj pom tsis tseeb na, xov tooj pom tsis tseeb ces tus kheb haum zoo no na. Ua ib teev nyob nruab nrab zoo no na.